Mayap a gatpanapun pu. Iyabe tala pu ring kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Monri and Marijo Marquez, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Chris Apimwar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Yoli Tayag, Dionisio Cuenco, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristoval, Cedric, Eleonora and Lisa David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Ernesto and Irene Mendoza, Mendoza Cortez family, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ashley and Lea Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Eric Deutz, Santiago, Nerio, Joe Tantenco, Santiago, Pangan and Paharan family, Marilu and Rex Resplendor, Marsing and Noli Lagman, Dungo and Gonzalez family, Sikat Almario family, Aurora, Domingo, Francisco Jr., Cristina, Migo, Kenneth, Mia, Lane, Jose Ocampo, Rosel, Prolan, Eric, Ivy, Matt, Gavi, Sydney, Cassie, Freddy, Calvin, Frances, Jeremy, Froilan, JM, Jane, Daisy, Yuan, Kate, Sak, Al, Fritz Ross, Tina, Ona, Joel and Ann Hinco, Jose and Julieta Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Jello Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Cheryl Regala, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana and Anika Kayanan, John Romel, April, Ramil, Lian, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Ralph and Hazel Manlutak, Rodenel and Carlota Manlutak, Sel Gosyoko, Edgar Gatus, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Nicolas Gilas, Jerwin and Joanna Regorosa, Francisca Gilas, Emmy and Brian Buchholz, Clarice, Maybelline, Angelica, Heidi, Irvi, Elaine, Mark, Josel, Mark, Joseph, Mark, Jessel, Fernando, and Teresita David. Fontanos family, Fernan and Michelle David, Adelma Evangelista, Pilar Ocampo, Maxine Chua, Victor and Susana David, Sylvia and Rudy David, Iggy, Ives, Yesa, Aiden, Lucas, Rosita Ocampo, Dorotea Sibal, Canlas Gueco, Hustambante, Ocampo, Sotomango, David, Dungca, Abaya, Magtoto and Agas family. Para king makapasubaling kayadwanan da di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Early Shatles, Pablo and Reynaldo Giao, Cons and Bless Apimwar, George and Marlene Hinco, BM Tonton Torres, Ofelia Mendoza, Edmond Elizer, Erickson Ramos, Fatima Judith Ruezo, Mercy and Lito David, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DGA Como, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Patrick, Gina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Ruth Ann and Leo Chris Sicharing, Rain Jasper, Minerva Concepcion, Charmaine, Cariza, Marie, Rolly and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Betty Ong, Christian and Jenaline Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Jasmine Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis and Gerald Lasco, Frances Joy Ocampo, Maria Aurora Yuson, Nell, Arlene and Freddy Nuki, Boyet, Rexen and Roderick David, Jason and JR Chua, Mark Ener and Cherry May Faharit, Michelle Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrian Kayanan, Mark Leo Gatus, Eliza Rose Kayanan, Maria Crisalin Gatus, Mikey Andrea Guevara, Emilu, Edison, Edeline, Alicia May Alipio family, Emily Navarro, Nino Maglalang, Jeff and Roxanne Gintu, Rainier and Marie David, Virginia Grace Kayanan, May Ocampo, Hasley and Prince Belaza, Belaza family, Erickson Gasa, Ivy Montoya. Para king malagwang kapaldan nandi, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungaw, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Orit Ofstain, Jordana Mizzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilio Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Belen Mendoza, Richard and Gilbert Cuenco, Kelsey Miabel Bautista, Ruben Punzalan Jr., Epifania Liangco, Melchor and Reynaldo David, Joe Tantenco, Marsing Lagman, Jane Caborata, Melvin Lagman and family, Renz Erlan Martin, Bless and Mary Heather Hinco, Rafael David, Luzviminda Basco, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Jimmy Sapalicio, Miko Sitcharing, Leonardo Desetti III Sitcharing, Baby San Antonio, Alma Vitu, Lani De Jesus, Anthony Gozum, Teresita Regala, Jeffrey Reyes, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Gabriel and Ella Belletti, Maria Teresa Pakatkatin, Randy, Maria Aurora and Bella Yuzon, Lawrence Alipio, Paulo Kenneth Naluz, Baby San Antonio, Kobe Justin Vitug, Calvin Vitug, Richard Joseph David, Belencia Saplala, Paul Castro, Mike Sotomango, Angie Sotomango, para Nico and Aishi Agas, Grace and Sela Magtoto, Marilu Guanlao, Lani Teodosio, Raul Lenny Gozum, Efren Reyes, Gloria Lopez. Para king kayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honoria, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosario, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Philo, Roman, Lucing, Jurela, Marisol, Ernesto, Alfonso, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Jonathan, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Adolfo Magtoto, Normita, Reggie, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Catalina, Zoilo, Gregorio, Maylin, Magdalena, Berta, Marivic, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto. Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Miguel, Maria, Juliana, Claudia, Mariano, Escolastica, Among Damaso, Jesus, Emerenciana, Jerry, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Francisco Senior, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Fernando, Randy, Rafi, Charlie, Carlo, Raquel, Conrado, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godefredo, Jomer, Ignacio, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Charmaine, Elena, Reynaldo, Teresita, Alfredo Senior, Elfleda, Paulina, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Norma, Antonio, Maria, Christopher, Brol, Rosita, Cesar, Pasencia, Renato, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Caleb Lorenzo, Jel, Arlon, Delfin, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Melchor, Nenita, Harolin, Joel Lani, Carmelita, Isidro, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Pascual, Catalina, Ricardo, Jove, Joan, Julieta, Cornelio, Leonor, Teresita, Julieta, Gloria, Alfredo, Victor, Lading, Carling, Renato Angeles, Juan, Dominga, Tarcisio, Theodora, Felino, Pasencia, Trinidad, Monico, Peter, Lorna, Remedios, Noel, Edwin, Remio, Juanita, Luciano Senior, Eufrasia, Ruperto Senior, Ines Maglalang, Tito Gasa, Ernesto Senior and Junior, Aguedo Sahagun, Joel Alodia, Angel Macario, Maria, Lino, Deogracia, Fernando, Alejandro, Aquilina, Corazon, Luisita, Paul Ocampo, Lydia, Justin Basti, Lourdes, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Roberto, Nicolas, Esteria, Isidro, Segunda, Alfredo, Barbara, Siano, Siki, Vino, Tiria, Jose, Bayang, Jose Junior, Ilong, Endong, Esong, Angel, Vinyang, Siling, Meren, Simang, Eliang Heraldo, Maka, Norman, Filomeno, Felicidad, Eduardo, Delfin, Erlinda, Maria, Beatriz, Carlos, Eduardo So, Auntie Juanita, Calixto Bituin, Norma, Alma, Carl Joseph Bituin, Beatriz, Marciano, Gilbert, Teresita, Beatriz, Teresita, Flor Delisa, Rafael, Angelita, Paquito, Herminia, Crisanto, Paula, Vicente, Sardonica, Alfredo, Baby, Clark, Juana, Pedro, Trinidad, Roberto, Rogelio, Regina, Adelia, Carmen, Jesus, Ruben, Fernando, Julia, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Loriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Reynaldo Tiamzon, Francisco, Emilia, Alice, Santiago Kayanan, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, king mitmung lugud at kabanalan, tahimik taya saguling pasalamatan ing Ginung Dios karing pusu tamu. Pasalamat ta king alang nang sawang lugud kekatamu. Pasalamat tamu king alang tuknang a pamantabe at pamanyaup kekatamu at karing familia tamu. Tahimik ta saguling pasalamat king Dios. Yagkas ta ngeni miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Ligaya king Dios, ligaya king Dios. Manalangin tamu. Aduan mi keka ing kasalpantayanan at lugud, o Ibpa, ing lingapan me ing familia mung makatipun ngeni keti, king kekang pakalulu at malugud a ganaka, ala keng pamiisip a e mu mo belikdan, alang luang e mu pilisan, alang tulang e mu pinsinan. Kapamilatan da ring panalangin nang Jesus, ding kanuanan a mipangaku karing alang aliwang panaligan, nune mu ing Dios, tairan da ke sana karing kalam ning kayarian mu banua. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ikit ke ing Ginu kanitang banua ning pangamate ning Aring Uzia. Makalukluk ya king keyang tronong matas. Mitmu ya ing mabilug a templo karing kayabe na. Makatalakad lang makapadurut keya ring anam a milalablab a lelangan. Ngara king metung at metung, "Banal, banal, banal. Banal ya ing Ginung mayupaya, mitmu ya ing yatu king keyang ligaya." Mengaugun la ring pundasyun na ning templo, uli ning masikan dang siwala, at mikatmuan yang asuk ing templo. Kanita sinabi ku, "Ala na kung kapanayan, makalunus ku, uling makasalanan la ring labi ku, at uling manuknangan ku, libutad da ring taung mangarinat a labi. Ngeni, ikit ke karing sarili kung mata ing Ari, ing Ginung mayupaya." Kanita sinulapo yang papunta kanaku ing metung karing lelangan. Magdala yang bayo a kinua na king altar, king kapamilatan ning metung a sipit. Tigkilan ne ing labi ku king bayo at ngana, "Tigkilan na no niti ring kekang labi. Ala na kang dewakan ngeni at mipatawaran na la ring kasalanan mu." Kaybat na nita, dimdam ke siwala ing Ginu, ngana, "Ninu ing itubud ku? Ninu ing maging kekaming talapagligtas?" Ngakung mekibat, "Aku pu, itubud yu ku." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu. Arapan ding anghel, daralit kung kapurian keka. Arapan ke ing banal a templu mu, duku ku at purian ing kekang lagyu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Pepakilala mu king sablang bage, makapaigit ya ing lagyu at kautusan mu. King aldong minaus ku, mismung sikanan mu yang pigkalub mu kanaku. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Ding sablang ari ning mabilug a yatu, purian da ka, O Ginu, uling dimdam do ring pangaku mu. at karelang idalit ing depat mu, at ing degulan ning lagyu mu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Liligtas mu ku kapamilatan ning upaya mu, tutuparan mu sablang pangaku mu. Alang kupas ing lugud mu, O Ginu, alang kayangganan, ing bageng pikulub mu, keka mu naman iganap. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, ngeni buri kung ipaganaka kekayu ing mayap a balita a penaral ku kekayu, a keko namang tinggap. At ngeni, tatalakaran nang matibe ning kekayung kasalpantayanan. Ita ya ing ebanghelyo, ing aral a penaral ku kekayu. Iligtas na ko ning ebanghelyo nung manatili kong sasalpantaya. Nung ali, muling alang kabaldugan ing kekong pamanyalpantaya. Linipat ku kekayu ing kanakung tinggap a binang maulaga. I Kristo, mete ya para king kasalanan tamu. Antimo ing mababasa karing kasulatan, king mikutkut ya at sinubling mebie king katlung aldo. Agpang murin king mababasa king kasulatan, king pepakit ya kang Pedro, kaybat karing 12 apostol. Pepakit ya namang makapamisan karing maygit 500 na alagad. Anggang ngeni, mabie la pa ring dakal. At ding mapilan, mete na la. Pepakit ya kang Santiago, at kaybat karing sablang apostol. King katataulian, pepakit ya naman kanaku, lipat ning aku, makayaliwa ku pangabait, nung wari sa, mibait kung e oras. Uling aku ing pekamalating dili karing sablang apostol, e ku man karapat-dapat mayaus apostol, uling liligali ke ing iglesia ning Dios. Dapot, king kapamilatan ning grasya ning Dios, makanyan ku ngeni. At ing grasya a pigkalub na kanaku, e mayalang bunga. Uling megobra kung maygit pa karing aliwang apostol, ita, e ku sariling dapat Nune ing grasya ning Dios, ya ing megobrang kayabe ku. Uli na niti, ibat man kanaku o karing aliwa, iti yang panaral mi ngan. Iti ya naman ing paniwalan yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Tara, tuki kayu kanaku, ngana ning Ginu, at gawan da kayung magliligo karing tau. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Makatalakad ya minsan i Jesus king pampang ning dagat-dagatan ning Genesaret, at penikuanan da ring tau ing milapit la kaya ban makiramdam king amanu na ning Dios. Ikit nang makasadsad ya king pampang ding aduang bangka, sidsad do reti ring manasan ban linisan ding karelang lambat. Sinake ya i Jesus king metung kareting bangka, itang kang Simon, at tinawad na kang Simon king ilaut neng bagya king pampang. Linukluk ya i Jesus king bangka at tiru na la ring dakal a tau. Kayari na migsalita, ngana kang Simon, "Ilaut meng bagya ing bangka king malalam at iyatsa me ring kekong lambat, ba kong makarakap asan." Dapot nganang mekibat Simon, "Maestro, kebukas na keng miyatsang lambat, dapot e ke mekarakap nanuman asan. Makanyan man, nung iti ya yang utus mu, yatsa ko ring lambat." Inatsa no ring lambat, at misna la karakal ding arakap dang asan, at halus masira la ring karelang lambat. Anya sininyalan da la ring kayabe ra karing aliwang bangka, ban lumapit at saupan da la. Linapit la at seke ro ring asan karing adua rang bangka, halus mitsatsab la ring bangka king pangakat mu ra. Anyang ikit nang Simon Pedro iti, siniklaud ya king arapan nang Jesus at ngana, "Dumayu ka kanaku, Ginu, uling tau kung palpikasala." I Simon at ding kayabe na mengapamulala la king keraklan ding asan a karelang arakap. Makanyan mu naman mengapamulala la ri Santiago at Juan a anak nang Zebedeo at kayabe nang Simon. Dapot nganang Jesus kang Simon, "E ka tatakut, manibat ngeni, magi kang magliligo karing tau." Ginuyud do king mamala ring bangka ra, at likuan da ing sabla-sabla, at tinuki la kang Jesus. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Kumusta la pu reng tutuki keng live stream kekatamu, ampon reng dakal keng kilwal? Dakal pu pwedeng pulutan keng ebanghelyu tamu ngening Domingo. Pero mag-focus tamu mu pu king metung a detalye. Ing ebanghelyu tamu, ibat ya pu kang San Lucas chapter 5, verses 1 to 11. So, minsan aldo, manaral ya ing Ginu king lele na ning dagat. Oneng atnu karakal deng tau maniglo kaya. Lupung-lupung la, mitutulakan la, misisingitan la, anggang maibug da neng itulak ing Ginu king danum. Nang gewa na ning Ginu, minurung yang bagya, sinake yang bangka, at karin tiru na la ring dakal a tau. Itamu man pu neng kai akakit taya ing sarili tamu keng makanyan a sitwasyun. Dakal la reng taung tatagal kekatamu, mialiwang problemang arapan tamu, malilingasngas tamu karing mialiwang obligasyun, tatagalan da katamu reng makiutang kekatamu, mialiwang cheche boreche ing arapan tamu, na neng kai maibug ta nang manabu keng danum. Neng kai ali mu ita, sobra ra karakal deng kukua keng kekatamung atensyon, maibug da katamung laklakan, na neng kai itamu mismu bisa ta nang lundag keng danum at arian na ing eganagana. Pero ali, mag-aral tamu pu king gewa na ning Ginu. Minurung yang bagya, sinake ya king bangka, at linawe ne ing problemang arapan na. Rening dakal a taung misisiksikan, mitutulakan, ba deng pakiramdaman, ba deng akit. Pota pung atyu ta keng makanyan sitwasyun, nanu ing pwede tang gawan? Kalupa na ning Ginu, sinake yang bangka. Nanu pung buri nang sabian nini? Balu yu pu keng kareng lumang relihiyun, atin la pung kaugalian deng lumang tau nung makananu lang manalangin. So, mitipun-tipun la, metung a grupu, magpadurut la, kaybat mikana lang kambing keng libutad. Kaybat manalangin la, na balamu reng kasalanan da, yatsa do keng kambing. Deng pamagkulang da, yugse do keng kambing. Deng problema da, yugse do keng kambing. Kaybat pamugan de ing kambing, at ing kambing mulayi ya. At potang mulayi ya ing kambing, isipan dang darala na ing kasalanan da ampon problema da. Keni ya pu menibat ing amanung scapegoat. Scapegoat. Ini pu liwa neng buri sabian ing scapegoat, buri sabian alibi, buri sabian dahilan, ay, aliwa yaku yan, e ku kasalanan, ala ku man karin. Tang balamu, itang kambing darala na, inggang responsibilidad tamu, inggang kasalanan tamu, inggang dewakan tamu. Ing Ginu ala ya pung scapegoat. E ginawang dahilan ing Ginu. Atin ya, ausan kung scapegoat. Kaya pu? E ya scapegoat ing Ginu. Nung nukarin tatakasan na ing problema na. Ali. Atin yang scapegoat. Nung nukarin pwede neng lon king aliwa ing problema, at manibat karin, pakibatan ne nanuman mamarap kaya. So, nanu pung buri nang sabian nini, ining scapegoat na ning Ginu? Simple mu pu. Muna ini. E ya mabibigla karening dakal a taung mamarap kaya, nune linawe yang aliwang larawan na mamie kapayapan kaya. E ya mebigla karening dakal a taung milulupungan, misisiksikan papunta kaya. Linawe na la rening mapilan a manasan, na kabukas nang manitsa lambat, pero ala lang arakap. Pota pung maliligalig kayu karing dakal a problema, e balu nanung gawan yu. Lumawe ko pu keng aliwa. Mekadlon me i mamu, na patingapun magobra, pero e man dadaing. Lon me i tatang mu, na dakal nang sakripisyu para kekayung mikakapatad. Lon me i wali mu na e makaing maswerte kalupa mu. Lon mo ring pakakalulu na mas magkasakit keka. Lumawe kang aliwa. Ngana pin pu nitang panalangin, mag-complain ku king Ginu na ala kung sapatos, angga nyang ikit ke ing kapatad kung ala yang bitis. Potang makanyan ing panlalawe mu, medyu mipasno ka. Atandanan ku pu, nakadua na, minta ku pu Shoemart, uling atin kung kailangan saliwan, na ginamit mi pu nanding abak. So, durut-durut ku Shoemart manintun, angga nyang apansin ku, nukarin tindahan lungub, ay, ya mu, ngana, siklod ku pu, amu, amu. Nukarin kayu, ngaku, at balu ku, betis ke pu, ngana. Ay, pumunta na ku na naman keng metung tindahan, siklod ku pu, amu, siklod ku, nukarin kayu, betis ke pu, ngana. Pilan tindahan detang liban ku at nukatulang siniklaud la kanaku, taga Betis la kanu. Dati e ku man apapansin dening magtinda, lalon ku mu nanung asali ku, nanung apangan ku king Shoemart. Pero itang aldong a ita, linawe ku at ikit ku la rening masayang tau, simpling tau. At ikit ku, e ku na penintun nanung sasaliwan ku, migkusuelu na ku mu, meging ku masaya, uling menakit kung aliwang tau na makikilala pala kanaku. Amen? Amen. Kadua, dapat biasa tang manintun scapegoat tamu. Bangkang pwedeng nukarin pwedeng murung at lon king aliwa ing nanuman problema tamu. Ing Ginu, ay, itang bangka nang San Simon, yang liklukan na karin ya menaral. Dakal kekatamu pu ing scapegoat tamu, wa pin ining pisamban. Neng mamroblema kayu, lungub ka keni, manalangin saguli, mekad ka yari mu, aliwa na ka panlalawe king problema mu. Neng aliwa kekatamu ing scapegoat da, ing panalangin. Maski nukarin la man munta, basta tahimik lang manalangin, at kaybat balamu maging maluwalas na ing pakiramdam da. Reng aliwa, metung yang lugar tahimik, nung nukarin pwede lang lukluk, painawa saguli. Neng kai ing scapegoat tamu ing tudtud. Ay, e ya pu kalyan ing tudtud. Metung yang filosofiyang makabaldugan na gawain na pwede tang urungan, pan kanita kagising, akit mu na ne naman aliwang aspetu ning problema mu. Atandanan ku pu, atin ku pung kaklase. Taga Cagayan de Oro ya. Midestinu ya pu keng seminaryu, maygit nang 12 banua. Ikami, maswerte kami, tsa 6 years kami mu kareng assignment mi. Ya, 12 banua king seminaryu, at ala ya pang balak ilako ne ning obispo. So, minsan pu pisyalan ke, metudtud ku kaya, mipagkwentuhan kami buung bengi. King kwentuhan mi, akutnan ke. Tol, ngaku kaya, boy, ngaku, boy ya pu lagyu. Paano ka nakakaraos dito? 12 years ka nang naka-assign dito. Hindi ka ba napupundi? Hindi ka ba nagsasawa? Hindi ka ba napapagod? Ngaku kaya makaya. Meli ya mu pu. Kaybat pelapitan na ku. Alam mo bakit nakakatagal ako dito? Ngana kanaku. Dahil mayroon akong babae. Ah, ngaku, babae, ngaku, lika, lika, sama ka. Pakita ko sa iyo, ano, ano. So, kildas na ku pu king seminaryu, minta ke gulut seminaryu, piklat ne ing pader, linipat keng bakud, pepakit na la. Ito ang mga babae ko. Itong isa malapit nang manganak, ngana. Ito, masarap ang bunga nito, ngana. Ito, isang matandang malaking, reng amanwa na pung babae, reng amanwa nang scapegoat na, mialiwa la pung klaseng saging. Na potang mapagal ya, potang mapupundi ya, Lumwal ya mu, munta ya gulut seminaryo, linisan na la, diligan na la, sese na la. Rening saging, at ita pin metung, malapit neng manganak, mikabunga, itang metung atin neng kanyaman, tikman ke, metung atin neng karagul. So, atin yang scapegoat. Ita mu man pu, ikayu man, manintun kong scapegoat na pwedeng puntan, potang maririndi na kayu karing mialiwang pisasabian ampon problema. Yaku pu ing metung scapegoat ku. Potang talaga nang dakal isipan, dakal problema, pupulayi ku pu ing Birhen Maria. Kuanan ke ing bagse na, metung rosaryo, at magumpisa kung magrosaryong patad-patad. E ke man akumpletu, uli da ring problemang daralanan ku. Patad-patad. Pero sabian ku pu kekayu ini, e pa migmintis ing Birhen. E na ku pepaburen. Bayu ya mayari ing metung a rosaryo. Another rosaryo. At bayu ya mayari ita, ing problema, manakit yang sarili nang solusyon. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karing magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Idaun tala ngeni king Dios ding panalangin tamu, at nga tamung makisabi kaya, Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ita ngan pu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding sablang makaramdam king mayap a balita at paniwalan da iti king kabilugan dang pusu, makapakirake la king kasalpantayanan a ila mismu tinggap da, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding milakwan king sabla, ban mitagulaling karing karelang sarili king pamanuki king Ginu, mikasikanan la lub, mipahayag king mensahe ning Dios king nanumang panaun, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding sira lub a apostol ngeni, a megobrang aldo't benging alang tagumpe, e ra sapisawili, nune isundu rang sasalbag ing amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding labis a obra at mapagal tang apostol, a ring karelang kawan binalang maragul at masakit lingapan, ilele ra ing karelang takut at manakit lang sapat a asaup karing karelang tawan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, Lucito at Betty Danganan, Joy at Larry Garcia. Para karing kapatad tamung mag-birthday, Jesuset David, Raymond David Jr., Francelin Gozum, Angel Bacar Risas, Pedro Perez, Kayla Marie Cortez, Juliet Sigua, AJ Marie, at Francis Salonga. Para pu karing intensyon da ri Ferdinand, Edward, at Laila Briones, Doktor Joseph Manlutak, Erin at Evan Manlutak. Para karing kapatad tamung masakit, i Mang Leticia ampo i Andres Magtoto, para karing kaladua ra ri Zoilo at Purisima Briones, para king payapan nang pamaglakbeng Tristan Dabu at ding kayabe na. At para kekatamu ngan pung makatipun ngeni keti, para karing familia tamu at ding intensyon tamu, tahimik tala ngening idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, ika sanang maging magligtas ming bangka, na mamantabe kekami karing nanuman problemang arapan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang iting tinape at alak a binye mu para pamangan mi keti king yatu, maging sakramentu na la ning bieng alang angga, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Tinatag me ing kekang balayan at ding apostol ilang maging pundasyun at talasaup king pamananatili nang alang kapupusan, anting tanda na keti king yatu ning alang angga mung lugud at pamantabe. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo. Ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo keming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanu tiru na kekatamu ning Ginu. kekami, ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, king marok. Ibpa mi atyu ka Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Dakal ta pu kapabaluan, mumunan dili, masaya kung mabalita kekayu, atin tamung bayung halal a presidente para king Fiesta Committee 2022, iya Ching Esther Beltran pu ning San Miguel. Sana pu tanggapan taya at masaya tayang saupan kaniting bayung tungkulan na tinggap na pu. Kadua pu, agkatan da ko pu ngening daratang a Biyernes, February 11, kafiesta ne pu ning Birhen ning Lourdes. Atin tamu pung misang alas 6 ning abak keng February 11, nung nukarin agkatan ko pu reng anggang makatua yu, reng anggang masakit yu, nung pwede yung dalan keti, ba mi lang abendisyunan, apagkumpisalan, ampong alanyan mi la pu. At atin pa pung misa kanita itang 5:30 ning gatpanapun, healing mass ya naman pu para kekatamu ngan. Paganaka ku pu ing pamaglanya, bale ya pung Huwebes. Ausan yu ku pu, dakitan yu ku, nung pwedeng nung atin kong masakit, basta't Huwebes pung atyu ku, then tukyan da kayu. E yu na pu panayan na yaku nang panayan nang pumirma, bayu ya mate ing kekayung kapatad, o potang e na nang aintindian karin yu ku ausan, tauli na pu kanita. So, basta't masakit ya, pwede ku pung ausan, balang malanya ring kekong masakit. Deng kolekta tamu pu, pasalamat ku ining milabas a bulan, mig-average ya pung 22,000 a month. Ing average pu balang Domingo, nining January. So, atyu na ngan pu keng PPC para king gastusan tamu keti king parokya pu. Nandin pung abak mebendisyun ya itang mosaic, ining design keng lalam na ning canopy, anya ya pa pung 2019 iti, dinisign neng Willie Layug, gewa ne ning metung a engineer king Bulacan, kaybat pilan ya pung banuang e ngeni ya pameyari, kapamilatan da ring Fiesta Committee 2021, i Boss Joe Mendoza. So, salamat pung dakal kareng anggang sinaup kaniting mosaic, ketang lalam ning canopy. Pagmasdan ye pu, bayu ko lumual pota. Kaybat, manalangin ko pu para king metung tamung bell. Ing metung tamung bell, aspak ne pu, e ne pwedeng i-repair, e ne pwedeng i-welding. Kailangan neng palitan, istung mebalbal ya ing metung a kampana. Kailangan tang mag-import pa retang kareng gagawang bell king Poland o king Netherlands, mamahalaga ya pung maygit metung milyun ing metung a bell. So, ini pu ing mumuna nang proyektu ning Fiesta Committee, panalangin taya pu na sana matupad ya iting pangarap tamu. Ban kanita makumpletu lang pasibayu ring kampana tamu keti king parokya tamu ning Santiago. Kaybat, manalangin tamu pu na sana mibalik na king normal, na sana mayari na ing COVID, lalung-lalu na pu ngening daratang a Malyaldo, ban kanita apagmasusyan tayang masalese iting Malyaldo. Deng pung papamisang intention, e yu pu asahan na sinulat yu ngeni, miyabe la keng misa, ali pu. Basta sinulat yu ngeni, tutuking aldo no pu miyabe. E ye pu papalpakan ing mamasa, tatagal yu la ring intention yu. Balu yu naman pu, ninung mangailangan panalangin, isulat yu la mu pu, baldug yu keng opisina, then tutuking aldo na la pu mabasa detang intention yu. So, deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan, at ano pa, okay, ila na pu reta. So, salamat pu. Talakad ta pu ngeni para king tauling bendisyun. At para pu karing kapatad tamung masakit, para karing mialiwa tamung intention, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ning kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Good night pu.